Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Kembali lagi di channel kami. Untuk kali ini BP Audio sudah mulai cek sound, didatangi keluarga Riswanda ini. Ini 12 subwoofer. Mau Siliman Kelapa, apakah benar ini? Di Bilung yang mana di Bilung ini? Oke lur, kali ini BP Audio sudah mulai di semat. Ini 12 subwoofer full UAP. Terus untuk middlean yang atas pakai Wisdom lur. Ini gelap lur karena ada lightingnya. Oke, kita tunggu bunyinya lur.
Oke lur, jadi seperti itu suaranya lur ya. Perkasa Audio featuring pemuda. This is Bintang Perkasa Audio Kareta Indonesia. Ya udah banyak penonton lur. Evander N69 Project. Seperti itu untuk suaranya. PP Audio baru dibunyikan. Bintang Perkasa Audio Kareta Indonesia from Dijeski Evander N69 Project. Ini penonton langsung terkumpul semua lur. Nah, ini. Bintang Perkasa Audio featuring pemuda Jalur Kerja. Oke dulur ya, kita lanjut. This is Bintang Perkasa Audio from Dijeski Evander N69 Project.